Selanjutnya, ceramah Tazkiratul Maut yang malam kedua, yang insya Allah akan dibawakan oleh Saudara Muhammad Yahya, S.Pd., M.Pd. Kepada beliau kami persilahkan dengan hormat. Ini kapan, di? Kacinikang ngaseng kapang lagunna, di. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Wa la tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwatan, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Sadaqallahul azim. Pertama-tama, mae maki' nakimassisukkuru' tamattappu mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, terutama ri batanna kalengku anne sanna' sukkurukku, nasaba' poro jaimi lalona pacarama, poro jaimi lalona tu ta'sia, mingka tuli nalaloi ballaka atau masagala nania' angkio'. Artinya bahwa saya bersyukur nasaba' niaka nisare kepercayaan untu' angngerang nikanaya Tazkiratul Maut. Nasaba' apa? Sikali pole ngapa nakusukkuru'? Nasaba' memang anjo nikanaya accarama Tazkiratul Maut, assisalai punna carama tarawe, assisalai punna baca khutbah. Punna baca khutbah 10 meni' itu sudah beres, yareka selesaimi. Tetapi punna Tazkiratul Maut anrinni, punna 5 ja meni', pasti sia-siaki injo leda battu mae pilangngeri. Yareka tenapa naterpenuhi injo sumpaeng ero'na caramaya atau apa sumpaeng isi caramaya, nammarimo taua. Jadi sanna' sukkurukku. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, nasaba' apa saya mengajak untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Inai-nai syukur mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niaki antu nitambai nikma'na. Inai-nai sumpae iamintu ingkar mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sitojeng-tojenna passessana atau azabna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala sanna' battala'na. Jari, baji'mi taua na punna tuli nia' sukkuru' mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya pole, punna misalna eroki ampassukkuki anne sukkurutta, tea maki bella dudui yareka lere dudui accarammeng. Kita accarammeng ri batangkalea. Nasaba' ikatte antumi sumpaeng, iami antu makhluk paling sempurna ia nale'baka napa'jari Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Takicobami, Pak, Bu, namanna pole antikamma gammara'na cammitta ri balla'. Yareka manna pole antikamma loe kiongkosiangi apa dan lain sebagainya kijangkai, namanna pole katte tena nakile'ba' mode. Tetapi punna nia'ki tinri siagang cammitta, naga'gangangang anjo cammitta, parallu mintu nipakutta'nangang iamintu karupatauanta. Artinya apa? Mari kita bersyukur bahwa antikamma, manna antikamma sumpaeng iamintu kodi-kodina nikanaya rupatau, tetap ikatte adalah makhluk yang paling sempurna napa'jariakang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kicobami kiperhatikan iamintu batang tubuta mulai rate naung. Kammami sumpae uka nasareki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' jai intu bulu-bulu, macam-macamna bulu-bulu ri kalea. Tetapi tanda iamintu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatur dan berkuasa atas semua itu, nia' intu pa'bulu, iamintu timbo turusi. Kammayami uka sumpae, tena sanggana nia' punna poko'na manna pole sanggenna 10 meter punna tena nicukkuruki, attimboi turusi. Ya. Attimbo turusi niuka punna tena nicukkuruki. Tapi kamma nanaungi tau sie'de, kammaya bulu mataya kapang punna lattimbo turusi, antikamma tanja'na, kamma maraeng tau punna kunjo mae ri pestaya napakunjo. Punna bulu mata lanipakunjo. Yareka kumiska. Kumiska sumpae punna misalna manna antu pole le'ba' nirapikang, natenamo nipolongi, tena antu nale'ba' a'mete-metere yareka sanggenna silama' la'buna. Ka punna kumisi nasilama'mo metere la'buna, ya, tena kulle nganre, tattongko'mi paya. Naungi sise ri kamma ri cambanga, punna ri cambanga, biasa tonji sumpae nia' tau la'bu ri cambanna. Tetapi anyangga tonji inne sumpae, innemi sumpae pamminimana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kammami sumpae mae ri paya. Nia' tontu bulu ri paya, tapi kira-kira antikamma anjo ke'de' bulu ri paya lattimbo turusi. Sanggenna simetere dan lain sebagainya, kamma tompa ia ri bulu-bulu maraenganna. Kamma tompa sumpaeng bukua, ia napa'jaria Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri batangkalenta. Kammaya sumpaeng gigia ke'de' nalattimbo turusi ratea naung yareka raoya nai'. Iya. Karri kapang punna lanipa'boyang goncing gigi. Iya. Pasti nia' tompa goncing gigi ke'de' natimbo turusi injo gigia, anrapikangi sampang la'bu-la'bui goncing supaya rate. Tetapi inne Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu nikmat, begitu besarnya nikmatna, maka tena natimbo turusi intu sumpaeng gigia. Nabuku injo. Tetapi punna kanukua, attimbo turusi. Punna kanukua, mesti timbo turusi. Na punna tena nanipolong inni kanukua, manna sanggenna simetere timboji, na injo buku. Ya, maka inilah yang patut kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tazkirah yang berbahagia, kemudian salam siagang pappakasalama' tuli tena le'ba' takkaluppang kirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ia le'baka niutus ri tompo'na anne linoa, iamintu biasa kilangngere' kana, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sitojeng-tojenna Nabita niutuski ri tompo'na anne linoa untuk ansempurnakangi nikanaya akhlak. Nasaba' akhlakna injo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam teai samaraka sumpae iamintu lompona. Salah satu contohna akhlakna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mungkin tenapa nakilangngere' ri passimbangenta atau mungkin jarang kilangngere' ri passimbangenta, iami antu sumpaeng ri wattunna bermajelis Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wattunna bermajelis Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iami antu sumpae nia' salah satu sahabatna ta'lacci attu'na. Iya. Ri wattunna ta'lacci attu'na injo sahabatka sumpae, iami antu langkua injo sahabatka sumpae, nakana, "Injo tarattu." nai' tarattu. Tapi nikodi ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah, ya. Apa sumpaeng akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba' injo majeliska, majelisla apalagi membicarakan tentang kepentingan agama, na niaki sumpaeng la sambayang luhur. Apa nangkana sumpaeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nakana, "Sa'genna anjo sumpaeng niaka ri lalang majeliska, sebelum assambayang lohoroki taua, baji' kapang na punna angngalle ngasengji nissambayang." Injo contona akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antekamma kira-kira ga'dinna katte? Pasti nikua, "Inai anjo tarattu, mangakuko, mae kungalle sambayang." Tarattu nampa namae sambayang taua. Ah, itu manna akhlakna ikatte nikanaya rupa tau biasa kapang. Tapi ini akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakana, baji'na punna misalna nasaba' lassambayang lohoroki, iami antu baji'na punna sama-samaki mae ngalle je'ne' sambayang. Kemudian kedua, le'baki sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siagang sahabatna angnganre unta. Wattunna iamintu acara-acara nganre unta Nabita siagang sahabatna. Ini yang diriwayatkan oleh Abu Daud, ya. Dan ini pasti hadis sahih. Iamintu apa nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaiknya injo nganrea unta, baji' na punna mae tau nganre je'ne' sambayang. Sama-sama kita, nasaba' le'ba' ngaseng nganre unta, iamintu mae ngaseng nganre je'ne' sambayang, nampa mae sambayang mangaribi. Itulah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat berseberangan, yang rasanya sangat bertentangan dengan Arab jahiliyah dahulu. Nasaba' memang injo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyempurnakan akhlak. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, ya, tentunya berbanding terbalik injo sumpaeng akhlakna injo nia' sopir. Sopir ini berbanding terbalik akhlakna siagang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punna inni sopir kaya sengaja antekamma nanisseng kaissengang taua, kania' tarattu. Inni sopirka kebetulan iamintu nia' rate ri otona tarattu. Nangkana sumpaeng, "Inai mintu tarattu ri bawako penumpangku na teai samara' ottona ini?" Tapi tena nia' mangaku. Tena nia' mangaku. Nasaba' memang sisiriki punna tu tarattu na lamangaku taua. Budi? Iya. Jari ri wattunna sumpaeng iamintu perjalanan, nakana anjo sopirka, nakana, "Iya, lasso siampe'pa. Tena takuisseng inai tarattu." Na ri wattunna sumpaeng naammo injo penumpanna, iami antu le'ba' ngasemmi bayara'. Apa injo nakana sopirka? Nakana, "Injo ta, woi, Bu. Injo tena nabayara'." Nakana, "Le'ba' ngasemmi." Nakana, "Injo nai' injo tarattu sumpaeng." Nakana, "Nakke paling riolo, Pak." Nakana, "Ero'na ji kuisseng ko ika tarattu pae sumpaeng." Injo. Ah, itu berbanding terbalik dengan akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu antekamma sumpaeng batena nacokko, iami antu kekuranganna nikanaya sahabatna yareka paranna rupatau. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, nasaba' anne menjelang iami antu Idul Adha, iami antu sumpaeng, ianne punna tena kusala, bangngia antamami 2 Hijriah, punna tena kusala. 2 Zulhijjah. 2 Zulhijjah. Jadi, ri subangngi itu masuk 1 Zulhijjah, allo Sanneng. Jadi, ri kakamma inni mintama 2 Zulhijjah. Jari injo a'renca-rencanaya lakkurban, Pak, Bu, nisunakkangi tu taua untu' tena sumpae kubahasi angkanaya ri kalea, tena nania' sumpae iamintu nisunakkangki tena nia' nipolong. Kammayami ammolongu, ammolong kanuku, apa simari-maringanna bulu dan bulu lain sebagainya, tena mintu nisunakkangi sumpae taua punna lakurbangi. Mulai sumpaeng ri subangngi 1 Zulhijjah, sa'genna 10 Zulhijjah punna le'ba' maki' kurban, nasaba' tallungallo, tallungallo sumpae wattunna, punna le'ba' lappasa' taua itu kurban, maka sebaiknya le'ba'pi tau kurban nampa ammolong kiu' areka ammolongi kanuku dan lain sebagainya. Ya, ini sunnana. Tenaja nawajib tapi sunnaki. Na inai sumpae lassanakangi inni sunnaka, tantuna anggappai pahala lompo battu ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tazkirah yang berbahagia, jari tantuna anjo masalah kurbana sumpae narampe Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Kautsar, iamintu surah yang paling pendek di dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kautsar." Sitonju-tonjunna, ya Rasulullah, kusare mako nikmat yang begitu besar. "Fasalli li rabbika wanhar," maka dirikanlah salat dan berkurbanlah. "Inna syani'aka huwal abtar," sesungguhnya ya Rasulullah yang membencimu itulah yang terputus. Jari inne sumpaeng asbabun nuzulna inne surah Al-Kautsar, iami antu ri wattunna moterang ngaseng ana'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'busu'mi moterang sumpae iamintu ana'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sumpae nagora-goramo Abu Lahab, pamanna Rasulullah, nakana sitojeng-tojenna nia'mi terputus Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenamo keturunanna, cilakami nasaba' tena keturunanna. Ya, cilakami nasaba' tena keturunanna. Iami nasumpaeng nasanna' sa'gana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara nakalai injo ana'na moteranga, nagora-gora injo Abu Lahab. Nakua, "Oh Rasulullah, terputus mako siagang keturunannu, tena mako keturunannu, la'busu' mako." Tapi a'jallingi nai' ri langika, iami antu ammakkala'mi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu melihat Rasulullah ke langit, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iamintu langsungi ta'muri-muri. Apa injo nacini'? Nasaba' naummi injo mae sumpae iamintu injo ayatka, "Inna a'tainakal kautsar." Sitojeng-tojenna nia' mako kusare nikmat yang begitu besar, ya Rasulullah. Ya, injo Al-Kautsar diibaratkan bahwa sungai, telaga nanti di surga. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lanjagai. Jari sa'genna umma'na ia ngaseng le'baka sumpae angnginung ri telaga Al-Kautsar, tenamo nale'ba' sumpae narasakang nikanaya kehausan sallang ri allo ri boko. Na inne sumpae Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lanjagai. Sa'genna umma'na iamintu Rasulullah lanalayani sumpae untuk memberikan air minum dari telaga Al-Kautsar. Tetapi niaka yang memenuhi syarat. Injo tenaya memenuhi syarat, ia tidak mungkin nalanisare ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari telaga Al-Kautsar. Apalagi punna niaka ri naraka. Ya, punna niaka ri naraka tidak mungkin langinungi dari telaga Al-Kautsar. Iaminjo sumpae nikmatna karena Allah Subhanahu wa Ta'ala digantikan nasaba' nia'na nialle ana'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, kemudian iami antu lanjut ayat angkanaya, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka laksanakanlah salat ya Rasulullah dan berkurbanlah. Jari nasaba' inne allo ri boko ka, allo ri boko, rabai ri boko kapang kita masuk Idul Adha, tantu nantama ini kada pakkurbangang. Ya, jari inti kamma injo sumpaeng pakkurbanganga, ya, tentunya kita disunatkan untuk menyembelih hewan kurban. Ya, kebetulan punna masalah sembelihan ini kuu'rangi sumpaeng sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le'baki Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkana, "Ana ibnus sahibain." Nakana, "Inakke minne sumpae ana' keturunan battua ri ruaya anu se're kali samballe." Ya, mungkin ada yang pernah mendengar bahwa ana ibnus sahibain, nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Saya ini adalah keturunan dari dua keturunan yang hampir disembelih." Pertama sumpae iamintu Ismail, nasaba' injo Ismail adalah nene'na langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakekna langsung itu Ibrahim, karena ri wattunna sumpae iamintu ri Ka'baya berdoa Ibrahim, mudah-mudahan nia' keturunannya jari nabi. Jari injo doana sumpae injo Nabi Ibrahim, iamintu anjari Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang terakhir. Iya. Jari ri wattunna sumpae iamintu, apa, ri wattunna sumpae assabda Nabita, "Ana ibnu sahibain," saya adalah keturunan dari dua yang hampir disembelih. Iaminne sumpaeng, iamintu ri so'nana Abdul Muttalib. Ya, nampa inni pembukaan kapang na tena pernah. Ya. Ri so'nana Abdul Muttalib, iami antu asso'na Nabi, Abdul Muttalib, kakekna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wattunna so'na hari pertama, Apa injo sumpaeng nakana sa'raya ri lalang so'nana? Nakana, "Akkekeko atiba." Ya, nakana, "Akkekeko atiba." Sialleang nakana minjo Abdul Muttalib, "Apa injo nikana atiba?" Tena nasempat nijawab, tena minjo sumpaeng sa'raya. Kemudian malam yang kedua, so'na misse Abdul Muttalib. Nakana injo sa'raya, "Akkekeko arbara." Nampai kutana nakana, "Apa injo nikana arbara?" Tena misse injo sa'raya. Kemudian malam ketiga, nia'mo sisa'ra ri so'nanna Abdul Muttalib, nakana, "Akkekeko Al-Madmuna." Kemudian penasarangi Abdul Muttalib, lanajawab, tena misse injo sumpaeng sa'raya. Apamo nangkana Abdul Muttalib, maka ianne so'naya ma'nassa ini adalah 100% anunna aba. 100% anunna aba ini sumpaeng so'naya. Kemudian malam yang keempat, nia'mo isse nibattui misse injo ri sa'raya Abdul Muttalib nakana, "Akkekeko Zam-Zam." Ya, jadi nakana, "Akkekeko Zam-Zam." Nasaba' apa? Ternyata injo sumpaeng ri sebelumna Abdul Muttalib, injo Zam-Zam ternyata sudah berabad-abad injo lanynya'. Ternyata injo ri wattunna tendang-tendang Ismail, nania' sumpaeng je'ne' Zam-Zam muncul nai' ri bangkenna, ternyata sallomi lanynya'na. Tenami injo mata je'neka Zam-Zam. Ya, tenami, ternyata Abdul Muttalib pasti angngolo'i. Jari, ri wattunna sumpaeng nakana injo sa'raya, "Akkekeko Zam-Zam," nakanamo ia Abdul Muttalib, "Timai injo tampa'na." Ya, tenamo sumpaeng nallanynya' sa'raya. Nakana, "Jore' ri sekitar Ka'bah nisumbaya, jore' sumpaeng ri berhala nisumbaya." Ri wattunna sumpaeng mae jore' Nabi Abdul Muttalib akkeke, nasaba' injo riolo pembesar-besar kabilah Arabka, iamintu nia' kabilah-kabilah besar, iamintu Anassa. Mangemi injo jore' anghinai Abdul Muttalib. Nakana, "Apa antu mae nukeke nakamma tu pongoro'?" Tapi tena najampangi, tetapji nakeke injo sumpaeng Abdul Muttalib. Na ri wattunna sumpaeng antu nakeke, iamintu siagang tongi ana'na nikanaya Haris. Ri wattunna sumpaeng nakeke, pokokna nihinami injo ri kapila-kapila Quraisyka. Nakana tau pongoro' Abdul Muttalib. Anne injo sumpaeng, na ri wattunna nakeke ammunculmo injo je'ne' Zam-Zam, nai' nakana, "Zam-Zam, Zam-Zam, air Zam-Zam." Apa nakana sumpaeng injo ri so'naya, nakana, "Iamintu je'ne' sa'genna kiama' tena nale'ba' a'mara." Ya. Jadi bisa dibuktikan kana siapa juta sumpaeng ngalle je'ne' Zam-Zam. Accari-carikeng, a'dorong-dorong ngalle taua, nanuntena ja sumpaeng nasanna' lompona injo mata je'ne' Zam-Zam, tetapi tena nale'ba' mara. Na najaminmi injo sumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat injo ri so'nanna Abdul Muttalib, kanaya tena nala'mara sa'genna kiama'. Iaminjo je'ne' Zam-Zam, Pak, Bu. Tena nale'ba' a'mara. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, na ri wattunna sumpaeng nihina ri paranna kapila-kapila besar Quraisy pada saat itu, assumpami kebetulan injo Abdul Muttalib. Nasaba' terdesakmi injo, assumpami jore'. Nakana, "Wahai Tuhan pemilik Ka'bah, na punna nisare mama keturunan 10 bura'ne anlindungia sumpaeng, na supaya nia' anlindungia, lakukorbankangi yareka lakukorbangi se're, lakupolongi se're." Nakanamo Abdul Muttalib a'nasarmi, sumpami ri dallekanna Ka'baya, nakana, "Wahai Tuhan pemilik Ka'bah, na punna nisare mama ana' bura'ne, 10 ana' bura'ne patasa', lakukorbankangi yareka lakupolongi se're." Ini masalah korban, nasaba' biring tau korban. Apa nanisare toji injo sumpaeng Abdul Muttalib, iamintu beberapa tahun kemudian nisare tojiki 10 ana' bura'ne. Na injo ri wattunna nisare 10-mo ana' bura'ne, nau'rangimi sumpaeng, nia'mo pau'rangi angkana, "Abdul Muttalib, kukana le'ba' kusumpaeng bersumpah ri dallekanna pemilik Tuhan Ka'baya angkana punna nia'ko nisare ana' 10, lanupolongi se're, lanukorbankangi se're." Nampai nau'rangi nakua, "Iyo di." Le'ba' tojaki anjo sumpaeng angkana assumpa nakana punna nisare ana' 10 bura'ne lakupolongi sala se'renna. Na iaminjo sumpaeng ri wattunna nakio' ngasemmi ana'-ana' nassa. Nampa nulisi' lidi-lidi, nampa napantama' joro ri anua, nampa naundi. Jari natulisi'mi arenna ngaseng ana'na. Natulisi' ngasemmi arenna anjo sumpaeng ana'na, na naundimo. Na ri wattunna sumpaeng lumpa assulu', arenna sumpaeng Abdullah lanipolong. Ya. Arenna Abdullah sumpaeng lanipolong. Inai Abdullah? Iaminjo sumpaeng bapa'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari mana luar biasa anrinni. Ya. Kemudian niulang mise. Niundi mise, ternyata arenna muse Abdullah assulu', a'lumpa assulu'. Tenapa napuas sumpae, kemudian maka pintallunna arenna muse Abdullah a'lumpa assulu'. Apamo sumpae natena narela anjo tau bansa Quraisy angkanaya nasaba' injo Abdullah paling gammara'. Abdullah paling gammara', paling patasa injo sumpae ana'na Abdul Muttalib, tenamo narela injo sumpae iamintu para ana'-anaka, ba'bainea, siagang tau toaya, tena narela injo sumpae ri bansa Arabka punna Abdullah lanipolong. Tena narela. Nasaba' apa? Nasaba' sanna' gagana. Na iaminjo sumpaeng ri wattunna nikio'mo nakana Abdullah, nakanamo injo Abdul Muttalib, "Eh, Abdullah, nasaba' ikau anne arennu tuli lumpa assulu', siap-siapko na lanikorbang. Nasaba' le'baka bersumpah intu ri dallekanna inne Tuhan pemilik Ka'bah." Ikhlasmi inne sumpaeng Abdullah. Nasaba' tau sanna' iamintu taatna mae ri totoanna nakana, "Kigaukammi sumpaeng apa le'baka yang menjadi nazarta yareka sumpata, wahai bapakku." Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, ternyata sumpaeng iami antu ri wattunna iami antu nakanang injo sumpaeng bapa'na, rela tongi injo sumpaeng punga ana'-ana' untu' lanipolong. Tetapi tena narela injo sumpaeng iami antu sa'genna masyarakat pada saat itu. Se'renna mungkana sanro jore' nakana baji' kapang punna assulu'ko ri Yaman, nia' intu sanro jore', akkuta'nangko jore'. Kemungkinan nia' solusina. Kemungkinan nia' solusina nasaba' inne Abdul Muttalib bersikerasmi tena mantong tana lanapolonna injo Abdullah. Tena mantong tana lanapolonna. Tetapi assulu'mi injo ri sanroa ri Yaman sumpae, nakanamo injo sanroa sumpae nakana kammanne. Jalan keluarna, iantu sumpae, iami antu 10 ana'nu, alle mako nulisi' areng. Na punna lumpaki sulu', sembe'i unta 10. Jari setiap, jari teai sama kalumanynyanna injo Abdul Muttalib, Bu. Karena sikali unta ri kamunnea, apalagi punna kunne mae laniballi na lanierang mae kunne, tena kapang angganna punna 1 miliar. Apalagi punna lanipakapala' ri'baki mae kunne. Apalagi punna lanisikko-sikko jari pantarangang kappalaka nampa nierang mae kunne, au. Tena kapanna kulle niballi. Ya. Jari, punna lumpaki sulu' arenna, 10 unta nisembeangi. Ternyata ri wattunna niundi sulu' arenna Musi Abdullah, arenna Musi Abdullah sulu', teai injo arenna untaya. Ke'nena langsung injo untaya sulu', 10ji unta napolong Abdul Muttalib. Sa'genna sumpae niundi, maka pissampulonapa sumpae iamintu nampassuluki arenna injo untaya. Terpaksa Abdul Muttalib nasembemi untana, nasembei sumpae unta, tetapi sibilangngang kayunna napolong. Sibilangngang kayunna sumpae nakorbang injo Abdul Muttalib untaya, nasaba' pissampuloi sulu' iamintu arenna Abdullah, terakhirpi nampassulu' arenna injo untaya ri wattunna niundi. Jari injo menjadi legitimasi sumpae ri Arab, nia' nikana arenna diat denda, na punna mune tu sumpae se're taung tu ri Arab Saudi, nia' nikana diat arenna, nisembei sibilangngang kayunna unta, iaminjo ri Arab Saudi. Sidang jamaah Tazkiratul berbahagia, inne sumpae hikmana, ge'de'na nipolong, iami antu bapa'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tantu tena nalahir Na'bita. Nasaba' bapa'na tuli sulu' arenna pintallung. Apa hikmahna sumpae? Ini sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sedemikian rupa. Iaminjo na bersabda Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana ibnus sahibain." Nakana, "Inakke minne keturunan ruaya anu se'reka nisamballe." Pertama sumpae Ismail, nisembei apa, bimbala'. Kemudian yang kedua iamintu Abdullah, iamintu bapa'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, saya masuk kepada inti, iamintu inne bangngia, eroka ngerangngangki se're pappainga' mange ri katte ngaseng. Iamintu ri masalana ikatte nikanaya rupa tau. Ikatte inni rupa tau, iamintu parallui nipahang kanaya ikatte inni anu battuki maeki. Ya, battu timaeki. Ya, ini sumpae menjadi kebiasaan, nasaba' injo ri tungku ana'-ana', sampai ipalla injo riolo ri likonuang, sampai nacini' kana-kana battuku meaiko nampa anu kucini'. Jadi injo biasa kupare' to lagu le'ba'. Kupare' lagu. Sampai nacini' kana goya, battuku meaiko nampa anu kucini'. Ya. Ainne parallu nijawab kanaya, ikatte inni nikanaya rupa tau, battu timaeki. Ya, kita berasal dari mana? Jadi, untuk menjawabnya, tentunya sumpae harus kita kembali kepada ayat Al-Quran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkanaya, "Laqad khalaqnal insana fi sulalatin min tin." Jadi, ri surah Al-Mu'minun ayat 12 atau ayat 11 kalau tidak salah, nanti aku salah, bahwa ikatte inni nikanaya rupa tau, iamintu anu battu ri buttaya. Jadi, assalatta intu ikatte nikanaya rupa tau, Bu, lalang di, assalatta ikatte intu nikanaya rupa tau, ianu battu ri buttaya. Ya. Anu battu ri buttaya ikatte inni nikanaya rupa tau. Makana rupa-rupa itu tanja'na, nasaba' injo butta nipangngallea rupa-rupa tongi tanja'na. Punna le'leng-le'lengi tau, berarti battu ri butta le'lenga. Ya. Punna nangai sumpae iamintu anynyikua kiri kanan, berarti battu ri butta lonsoro, butta lonsoro kanja. Ya. Punna nangai sumpae iamintu appasinggung aloro ri rapi balla'na, apalagi punna botto, ya berarti battu ri tana lumpur kanja. Ya. Salah se'ne battu ri lumpur Lapindo. Punna kebo-kebo, ya battu ri butta keboka. Ya, inne sumpae na rupa-rupa tu tanja'na taua. Rupa-rupa tanja'na nasaba' sa'genna buttaya iamintu ri wilayah ya, napangngalle ngaseng inne sumpae malaekaka untu' anjari bahan bakuna nikanaya rupa tau. Nampamo nabentuk karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampa natiupkan roh. Jari inne sumpae assalatta ikatte nikanaya rupa tau, iami antu sumpae battu ri buttaya. Makana sumpae iami antu lammotere' tongi sumpae mae tau ri buttaya. Ya, nasaba' assalatta battu ri buttaya, maka kita akan pulang ke tanah juga. Apa itu selanjutnya? Iami antu nanakana Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ayat selanjutnya, karena nampa napa'jariki battu ri mannia yang ditempatkan dalam rahim yang kokoh. Ya. "Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Kita dijadikan sebagai, apalagi di dalam rahim yang kokoh. Kemudian, "Tsumma khalaqnan nutfatan 'alaqatan," nampa napa'jari battu ri mannia menjadi segumpal darah. Ini sumpaeng, apalagi nalangngere'na anne ayatka, ada seorang profesor nikana Keith Moore, ini tertarik sumpaeng, apa, anteliti anne ayatka. Angkana apakah anne ayat-ayatka betul detail atau betul-betul angkana 100% kebenaranna. Iami nanateliti sumpaeng nikana Profesor Keith Moore. Iaminne sumpaeng ri wattunna maemo ri Mesir, apalagi angteliti, nia'mo mahasiswa angkana, "Oh profesor, ya profesor, nia' angkana nia' ayat intu kamne. Tsumma khalaqna nutfatan 'alaqatan, fa khalaqna 'alaqatan mudghatan." Ya, dari segumpal darah menjadi segumpal daging, dari daging itu menjadi tulang belulang. Iaminne napacinikangi sumpaeng ayatka, nanateliti minjo sumpaeng profesorka. Ri wattunna sumpaeng injo ayatka nakana 'alaqatan, Nasaba' injo ri bahasa Arab injo alaqatan, iami antu segumpal daging yang melekat. Ya, segumpal daging yang melekat, punna bahasa maraenganna injo bahasa Indonesiana nikana lintah. Lintah. Jari nakana sumpaeng injo profesorka, nakana, "Parasisiki lintah tanja'na injo di." Nakana injo mahasiswaya, nakana, "Sesuai dengan ayat, bunyinya ayat itu seperti itu." Iaminjo nanalle sumpae mikroskopna, nampa nateliti. Ternyata nakekere' injo sumpae mulai dari alaqatan, kemudian nutfatan, mudghatan, iamintu 100% injo sumpae annabana sesuai dengan ayatka. Rettunna nakekere' ri mikroskopna, angkana betul-betul inni sumpae ayatka teai rupa tau, inni Al-Qur'anga teai rupa tau karang. Ma'nassenna battu ri penguasa yang maha kuasa. Nasaba' apa? Nasaba' tidak mungkin nakana 1400 tahun yang lalu, nania' mikroskop napake Nabita anteliti angkekereki. Nakana mustahil ki nakana punna lania' sumpae mikroskop lanapake Nabita untuk angkekereki injo sumpae antama' ri battanna rupa taua nanaisseng kamma. Antama' ri sumpae ri janinga, nangapa na 100% annabana. Iya, tidak akan mungkin. Tidak akan mungkin, mustahil kena punna misalna 1400 tahun yang lalu, anu, ansanaya terbelakang injo nikana pengetahuan, angngapa nanaisseng sumpae Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakana, ini anu pasti ri battu dari Yang Maha Kuasa. Na ri wattunna mo sumpae nateliti, ternyata benar 100%. Terpaksa antamaki Islam inne Keith Moore. Assyahadat ya. Assyahadat ki antamaki Islam. Ya, nasaba' tertarik siagang iami antu ri ayat surah Al-Mu'minun ayat 11 sampai 14. Sidang jamaah tazkiratul berbahagia, kemudian nia' pole peneliti, anteliti injo nikana tulang sulbi. Yareka tulang ekor, apa injo bahasa Mangkasara'na injo, Pak, punna nikana tulang sulbi, Haji Soro? Apa injo bahasa Mangkasara'na? Tulang ekor. Iami sumpaeng buku paling pertama napa'jarikang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa arenna? Ya. Jari, injo sumpaeng ri haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana sa'genna intu sumpae iami antu tubuna nikanaya rupa tau, sa'genna jasadna nikanaya rupa tau, laniaki lahancuru'. Passangalinna sumpaeng ianjo tulang sulbia. Jari nakana sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'genna antu sumpae iami antu bagian tubuhna nikanaya rupa tau laniaki lahancuru', passangalinna injo tulang sulbia. Iami sumpaeng dari peneliti dari Cina tertarik nateliti. Nakana, kira-kira annaba tojeng injo sabdana Nabita. Karena sa'genna sumpaeng injo bagianna, apana, bagian tubuhna nikanaya rupa tau lania' ngaseng lahancuru' na nakanre butta. Tetapi nia' se're tulang tidak akan pernah hancur. Manna sa'bu taung, manna juta taung, manna miliar taung ri buttaya tidak akan pernah hilang. Terutama sel-sel di dalamnya. Iami nateliti. Na nakana injo sumpae lanjutanna haddeseka, nakana dari situlah manusia akan dibangkitkan kembali. Jari teaki khawatirki, Bu, Pak. Injo tulang sulbia antu mantangi terus. Na anjoreng injo ri sel-selna akan hidup terus. Anjoreng injo sumpaeng iami antu lanapattimbo sumpaeng Karaeng Allata'ala sumpaeng motere' tau nai'. Punna allomi kiama'mi sumpae, turunmi sumpae bosia, nakammamo sumpae ta'turung nai' taua bangkit kembali dari tulang itu. Ya. Punna nia'mo nitiup sangkakalaya, ka sangkakala pertama nitiup pada hari kiamat, sangkakala kedua punna nia'mo nibangkitkan taua. Sidang jamaah tazkiratul berbahagia, ri wattunna nateliti, inne dari apa, dari Cina, naallemi mange nasiram air keras, natunumi mange sisallo-salloang, napantamami ri obeng anu kaminang bambanga. Punna bassi injo kapang nipantama, nampa simani ancuru'-ancuru'mi. Sikalina napassulu', le'leng injo memang bukua, tetapi tena namate sel-selna. Nakana iaminne sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana siratang injo sumpaeng rupa taua Lanibangkikang motere' nasaba' memang nia' injo bageang tubuna anu tena nale'ba' ancuru' manna apa ngoloi. Manna pole nikura, manna pole nilabu' naung, tetapi injo sel-selna attallasa' ri motere'. Tetap hidup sel-selnya itu. Anrinnimi sumpaeng lanibangkikang nikanaya rupa tau. Iaminne sumpaeng antelitiai langsung sahada'. Nakana, "Sungguh luar biasa na memang nikanaya Islam. Sungguh luar biasa na memang ikatte anne nikanaya rupa tau, pasti niakki lanibangkikang ammotere'." Jari punna niakki sumpaeng iami antu moterang, iami antu tutoata sari'battanta Ni Haji Sebu bin Yunus, tea maki sa'ga dudu, nasaba' pasti lassicini' jaki tu pole motere'. Nia' jaki pole napassigappa Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sidang jamaah tazkiratul berbahagia. Kemudian yang kedua, nasaba' ini assalatta battu ri buttaya. Kemudian apa tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Apa tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa? Tantuna tujuanta sumpae nakana ri lalang surah Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," bahwa tidaklah Aku menciptakan jin siagang rupa taua passangalinna untuk beribadah mange ri Nakke, nakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari intu kata-kata illa ri lalanna, tena mantu intu passangalinna ikatte nikanaya rupa tau passangalinna beribadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya, jari nakana tena nanapa'jari kanaya rupa taua passangalinna untuk beribadah mange ri Nakke. Jari tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala memang ri tompo'na anne linoa ikatte nikanaya rupa tau, hanyalah untuk beribadah. Hanyalah untuk beribadah mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi biasa jai tena ampahami ri passimbanginta. Angkanaya napa'jariki inne ninikmati memang mimmi tallasaka. Sikaliji tattallasa'. Ya. Na punna matemo taua tenamo. Ya. Padahal intu sumpaeng inni nikanaya lino hanyalah perjalanan. Perjalanan sumpaeng iami antu untuk menuju ke alam berikutnya. Kamma tommi sumpaeng punna nakke inneka tu sinjai amma'ne, punna antamaka sumpaeng tulu kukupikkiri injo angkanaya, kurayyapi inne sumpaeng nakubattu antama. Tapi punna battu mantama, sannamma. Tenamo nakupikkiri angkanaya antekamma antu bateku na kurayyapi nakubattu. Kamma tommi inni ri perjalananna. Katte inni ri pertengahanki, sanging nipikkiri antekamma sumpaeng apa-apa bekal yang akan kita bawa. Ya. Bekal apa yang kita bawa? Makanya ini dunia adanya perjalanan, pertengahan ini. Pertengahan katte inni ri linoa. Jadi parallunya tu supaya pikkiri angkanaya apa-apa persiapanta supaya untuk laki bokong, laki ramai supaya ri perjalanan berikutnya. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, na tantuna sumpaeng tujuan utamata napa'jari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah mange ri Ia. Ya, terutama nikanaya sambayang lima waktu, Pak. Sambayang lima waktu, nasaba' inne sambayang lima wattua adalah amalan yang paling pertama naparessa ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ahera', ri allo ri boko. Awwalu ma yuhasibu yaumil qiyamati ma huwal abdi as-salah. Anu awal-awalka naparessa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri allo bokkona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala sambayanta. Na punna baji'mi inni sambayanga, pasti baji' ngasengi amalang-amalang maraengannaya. Makanya kipakabajiki sambayanta. Terutama ikatte nikanaya bura'ne, salat yang paling bagus itu adalah salat di masjid. Insya Allah, kalau kita senantiasa salat di masjid nikanaya bura'ne, maka kita menjadi suami yang saleh. Ya. Tetapi punna tulu ri balla' jaki tu sambayang katte ri bura'nea, itu sesungguhnya bukan suami yang saleh, tapi hanya suami yang salehah. Ya. Tena kapang budi punna bura'ne nikana suami salehah? Tena di lalang. Tena nikana bura'ne suami salehah? Ya, tena. Ya. Jadi yang ada itu adalah suami salehah. Tetapi punna bura'ne na tulu ri balla'na ji sambayang, tapi syukur punna sambayang ri balla'na. Punna sanging ri balla'na ji sambayang, itu bergelar suami salehah. Ya, makana sumpaeng iamintu dianjurkan kita untuk apa, sebaji-baji'na sambayang ri masigika. Punna mazhab sumpaeng apa, Imam Syafi'i itu hanya sunnah. Tetapi punna Hanafi siagang Maliki itu diwajibkan. Wajib sumpae sambayang tau ri masigika. Ini sesuai dengan rettunna akkuta'nang sahabatna Nabita, nikana Ummi Abu Maktum, akkuta'nang mae ri Nabita. Nakana, "Ya Rasulullah, akkulle injo nakke sambayang ri ballakku, nasaba' nakke buta lumpua." Apa nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nulangngereki bang ri masigika?" Nakana, "Kulangngereki." Nakana, "Mangeko." Itu berarti betapa pentingnya sambayang ri masigika. Kemudian yang kedua, nakana Nabita, ke'nena wattu passambayangang sumpae, nania' sumpae bura'ne, tau balikmo, tau ballere'mo, nakucini' ri balla'na, mantang ri balla'na, ma'nassa kutunuangi balla'na. Anjo nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu betapa pentingna sumpae nikanaya sambayang berjamaah ri masigika. Nasaba' apa? Salatul jama'ati afdalu min salati fadzi bi 27 darajat. Nasaba' sambayang ri masigika sumpae 27 derajat dibandingkan sambayang ri kakalenta ri balla' itu cuma 1 derajat pahalana. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, yang perlu saya sampaikan juga, yang perlu saya tekankan malam ini, inilah sumpaeng hikmahna na punna niaki sumpaeng taua acara-acara kamne. Iyanne kalau acara yang seperti ini adalah menambah ilmu kita dan menambah wawasan kita. Parallua sumpae kupangngajarrang, yareka mungkin nia' maki ngissengi, tetapi tenaja nangapa punna misalna saya ingatkan kembali, terutama nikanaya ngallea je'ne' sambayang, Pak, Bu. Jari injo ngallea je'ne' sambayang, punna ri lalang surah Al-Maidah ayat 6, ya memang yang paling utama itu adalah niat. Tetapi ri surah Al-Maidah nakana sumpae iami Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati," wahai sikamma tu matappaka, punna nia'ko sambayang, "faghsilu wujuhakum," basuhlah wajahmu. Jari punna ngalleki je'ne' sambayang, anu wajibka sumpae intu nibasu adalah pertama wajah. Anne rukkonna appaki. Jari rukkonna injo je'ne' sambayang appaki. Yang pertama sumpae wajah. Ya. Wajah sumpae yareka rupanta. Sanggenna timai injo batas wajibna sumpaeng buduka yareka ngalle je'ne' sambayang sanggenna ri tolinta. Jari punna nia'ki ngalle je'ne' sambayang nasupa napappakunneja naung rupanna, otomatis tena nassa je'ne' sambayang, Pak, Bu. Na punna tena nassa je'ne' sambayang, otomatis tena to nassa sambayang. Jangan sampai nakana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kulappa'-lappakkan jako sumpae iamintu pahalana, nampa kusambelaiko mae rupannu." Ya. Kemudian yang kedua, wa aidiyakum ilal marafiq. Iamintu ri limaya sumpae, sanggenna ri sikua. Ka biasa tongi inni tu ngalle je'ne' sambayang, sumpae napappakunneji limanna. Ya, napappakunneji limanna sumpae mae ri karaeng je'neka. Tena nabasa mae ri singkulu'na sumpae. Na punna tena nabasa sanggenna mae ri singkuluka, otomatis tena na assa injo je'ne' sambayang nasaba' inne rukkonna. Kemudian, "Wamsahu biru'usikum." Niusapki inni sumpaeng ulua, yareka nisapu inni ulua. Ka biasa tongi kucini', tena nasupusu songko'na rinni natitti-tittili ri songko'na. Tena nangapa punna riuka ri dallekang nitittili, yang penting naolo yuka. Ya. Nasaba' apa? Nasaba' biasa nia' tau bostek atau botak sitengnga. Ya, botak setengah. Ya. Injo biasa gassing ka tena napioloi sumpaeng ulunna. Ya. Jari tena nangapa punna yang penting nibasai injo ulua nai'. Punna sumpaeng sunna' Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diusap nai' mae ri boko, nampa mae ri dallekang, nampa nianu ri tolia. Iami sumpaeng hati-hatiki, na punna tena sumpaeng nakamma injo bateta, bisa jadi tena nassa je'ne' sambayang. Apalagi punna tena nakipusu songko'ta, nakisupa titi-titi aja kammanne. Tena nabasa antama ri utta yareka tena nabasa ri uka atau ri ulua. Kemudian yang keempat, wa aidiyakum ilal ka'bain. Iamintu bangkeng, wa arjulakum ilal ka'bain. Ya, wa arjulakum ilal ka'bain, iamintu ri bangkenu sa'genna ri duku-dukunu. Jari punna tena sumpae nabasa duku-dukua, Bu, Pak, punna tena nabasa sa'genna duku-dukua, otomatis tena antu nassa je'ne' sambayanga. Ka biasa tonjo kucicciniki ana'-anakku punna ngalleji sambayang, biasa ri bokona sengaja kuciniki. Ya, ri bokona sengaja kuciniki, biasa inni sumpae pappakunnaji natendang-tendangi injo karanga. Karena tena antu nassa je'ne' sambayang na punna tena nabasa iamintu sumpaeng duku-dukunu. Ya. Jadi makanya berwudu secara sempurna. Nasaba' punna tena nasempurna, sala se're tena nassa sumpaeng je'ne' sambayang. Sidang jamaah Tazkiratul berbahagia, na nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin yatawadda'ul wudu'a wa yatawadda'u fayusbighul wudu'a, tsumma yaqul, 'Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, illa futihat lahu abwabul jannah tsamaniyah, yadkhulu illa min ayyiha sya'." Nakana salah satu di antara kalian punna nia'ko sumpaeng berwudu dengan sempurna, kemudian mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," yaitu aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, kemudian tidak ada sekutu baginya, dan Muhammad adalah utusannya, maka niaki sumpaeng nibukakang iami antu delapan pintu surga ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mau pilih di lewat pintu mana saja yang kita mau masuki. Ya, sungguh luar biasa nih sumpaeng balasanna wuduka punna berwuduki secara sempurna. Bura'ne baine na punna niakki berwudu secara sempurna, balasanna sumpaeng iami antu suruga. Na bebaski sumpaeng pilih dari pintu mana saja yang kita memasuki, nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamanja. Sidang jamaah Tazkiratul berbahagia, na ini luar biasa. Makanya sumpaeng iamintu tulu niakki sumpaeng iaminne allassanaiki nikanaya wudu. Nasaba' nia' sahaba'na Nabita, ri lino injo sumpaeng nanilangngere'mo ri Nabita sa'ra-sa'ra sandala'na ri suruga. Iamintu nikanaya Bilal. Inne Bilal sumpaeng ri lino injo dakka-dakka, tapi tulu nia'mi nilangngere' sa'ra-sa'ra sandala'na, pasti punna nia'ki nilangngere' sa'ra sandala'na ri suruga, pasti nia' tommi tau nalalang dakka-dakka. Na inne sumpaeng ri lino injo dakka-dakkai. Masih di dunia jalan-jalan inne Bilal, nanilangngere'mo sumpaeng sa'ra bangkenna ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apamo nakkuta'nang sumpaeng iami antu Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mae ri Bilal, "Ya Bilal, apaminjo sumpaeng amalannu? Angngapa naniakko sumpaeng iami antu kulangngere' sa'ra-sa'ra bangkennu lalang ri suruga?" Apa sumpaeng nakana Bilal? Nakana, "Ya Rasulullah, nakke injo sumpaeng punna gesaraki je'ne' sambayangku, pasti ngalle je'ne' sambayang. Nampa sambayang rua raka'a. Sampang gesaraki angngalle je'ne' sambayang, nampa angngalle, nampa sambayang rua raka'a." Jadi itu selalu yang dilakukan oleh Bilal. Sampang gesaraki je'ne' sambayanna, angngalle je'ne' sambayang, nampa sambayang rua raka'a. Ya. Tulu injo sumpaeng nagaukang Bilal. Makana sumpaeng iamintu niaki nijami antama' ri suruga. Inne sumpaeng teai sabdana Na'bita, tetapi dilegitimasi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi iamintu amalan untuk akkulle nilaksanakan. Artinya apa? Angkanaya inne berwuduka tena nabertutup kemungkinan. Ya, jadi manna antu le'ba' subuka harang iko tassambayang punna le'ba' subuh. Tetapi punna ngalleki je'ne' sambayang, angngalleki je'ne' sambayang nampa niakki assambayang itu tidak jadi masalah untuk, apalagi untuk melaksanakan salat wudu. Tetapi ya, teai tongki sengka punna dalam waktu haram-haram sumpaenna assambayang taua, nanti tulu mae ngalle je'ne' sambayang nampa maeki sambayang. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, ya, iami sumpaeng Bilal anu nijaminga ri Na'bita, ri Na'bi, nijaminga ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu nipantama ri surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari inne appasanga ri batanna, ri katte ngaseng, terutama ri batanna kalengku, mudah-mudahan nakinia' terus senantiasa untuk angngalle je'ne' sambayang, terutama punna lattinro taua. Terutama punna lattinroi, nasaba' punna lattinromi nakingngalle je'ne' sambayang, insya Allah, Allah mengutus malaikatnya untuk selalu menjaga kita selama kita tidur. Punna nia'ki nggiling, nadoakangki malaekatka, angkana, "Pammopporangi, ya Allah." Anggilingki, nadoakangki malaeka angkana, "Pammopporangi, ya Allah, sikontu dosa-dosana." Jari inni kala'biranna nikana ngalli je'ne' sambayang, apalagi punna ngalli je'ne' sambayang tau nampa attinro. Dan saya bisa mengajarkan ini nasaba' iami antu tulu nia' tommi kulaksanakan ini tulu ngalli je'ne' sambayang, iami antu nampa tinro. Na punna ngalli je'ne' sambayang tau nampa tinro, maka tidak akan pernah orang bermimpi lain-lain. Ya, iami injo sumpaeng nakana, kamma tommi injo sumpaeng punna sikontu panggaukang baji' nigaukang ri tompo'na linoa, pasti tena antu masalah antu nilaloi salla' mae untuk menuju ke jalan akhirat. Contohna bawang, angkanaya punna misalna sumpaeng lattinro taua, na nisareangi injo nutrisina roa, ka doa antu doa nutrisina roa, doa dan lain sebagainya, ammaca Al-Quran dan lain sebagainya, sambayang dan lain sebagainya. Na punna niaki niponui nutrisina injo roa, tena antu sumpaeng masalahna nalaloi injo nikana roh. Tetapi punna tena nisare nutrisi, kamma tommi sumpaeng jasad, kamma tena nanganre taua pasti kareke-rekeangi. Kamma tommi anne roa, manna misalna lattinro tau nangngalleji sambayang, pasti terjamin anne roa. Nampaji sumpaeng tinro. Jari tena memang apa, nasaba' tidur itu adalah merupakan mati kecil, makana sumpaeng akkullemi jari gambaranna sumpaeng kicini', angkana punna niaki tinro taua, jasatta kunjo mange, tapi kunjo tau mae lampa ri kanang. Biasa kunjo mae attinro taua, na kunjo mae naondang kongkong. Iya. Kunjo tau nattinro, na nicini' kalea kunjo mae tau na rate mange ri Makkah. Ya. Jari beru-beru nakke sumpaeng, nasaba' memang kita bisa berkomunikasi dengan rohnya orang yang meninggal itu melalui mimpi. Ya, kita bisa berkomunikasi dengan rohnya, iami antu orang yang sudah meninggal melalui mimpi. Jadi, tena na sallo beberapa hari yang lalu injo, kebetulan niaki sumpaeng injo, battu ri sunnangku Nene' Sattuku. Ya, Nene' Sattuku injo kebetulan nakana, "Apa intu nubayu?" Jari kebetulan injo ri lalang sunnangku kuciniki injo, kuciniki telpongi roa. Attelpongi na nakana injo sumpaeng Nene' Sattuku, "Inai injo telpon?" Nakana, "Roa." Nakana, "Apa injo?" Nakana, "Cewe'." Nakapang? Nakana, "Tenapa nabiring bunting." Jadi sebenarnya injo ero'mi nacini' a'bunting cucunna. Nakana, "Cewe'na injo natelpon." Nakana, kukana, "Cewe'na kapang?" Nakana, "Tenapa ero' nabunting injo." Ya. Jari mungkin ero' tommi nacini' a'bunting cucunna. Itu datang di mimpi saya dan itu seperti nyata. Jari memang ini sumpaeng jangan khawatir, iami antu punna a'lampa, le'ba'mo niaka roh dengan meninggal, kita pasti akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jari kuta'nangi angkana, tenapa naero' bunting. Jari kebetulan a'rurung injo ri pondokku. Kemudian yang kedua, saya berpikir bahwa mungkin sallo-sallomi anne kukaluppai. Sallo-sallomi kukaluppai, kemungkinan ero'mi nidoakan. Jadi begitu hadir di mimpi saya pas ta'bangung anjo ri tangnga bangngia, saya langsung salat tahajud dan saya mendoakan khusus untuk menitipkan doa kepadanya. Ya, injo sumpaeng. Artinya bahwa injo tau matea bisa berkomunikasi dengan kita dengan melalui mimpi. Ya, tena tu maraeng akkulle berkomunikasi tau matea tau passangalinna siagang kecuali dengan mimpi. Sidang jamaah Tazkiratul yang berbahagia, jari anne sumpaeng yang kedua. Sallo-sallo kapang? Sudah mau kapang nih? Nakke no. Ya. Ya, jadi sallo-sallonya kapang dibahas punna misalnya, iami antu yang ketiga itu lakimae taua. Ya. Kira-kira kita mau ke mana setelah kematian ini? Ya. Jari latimae sumpaeng na punna matemo taua. Ya, latimae sumpaeng punna matemo taua. Jari injo sumpaeng ri sabdana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui yang disabdakan oleh Bara' bin Azib, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ista'inu min azabil qabri." Berlindunglah kepada siksaan kubur. Pintallungi naulang-ulang Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Berlindunglah kepada siksaan kubur." Berarti nia' siksaan kubur. Ya, nia' siksaan kubur nasaba' berdoa Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' apa? Nasaba' ikatte pasti laniolo ngaseng injo nikana alam kubur. Ya, jadi injo nikana alam kubur, nikana alam barzakh, pasti lanilaloi ngasengi. Nakana ri lalang surah Al-Mu'minun, wa min waraihim barzakhun yub'atsun." Dan ada tembok besar yang menghalang di depan, dan itu hanya bisa dikeluar kita sampai hari kiamat. Tena nakkulle nilimbangi sampai hari kiamat. Jari punna nia' intu sumpaeng kana, nakana nia' sumpaeng kucini' kunjo mae, denganu, angngurang carita lalo. Hati-hati tu. Nasaba' injo roa punna moterang motor alam barzakh, kiamat mami sumpaeng nakkulle nalimbangi injo. Ya, kiamat mami. Jari punna misalna nia' kunjo mae sumpaeng sari'battanta kicini', iamintu, ia mami sumpaeng nikana jin korin, iami antu andampingi rupa-rupa tau mulai lahir sa'genna tau mate. Salloki mate ia tallasa' inje. Iaminne sumpaeng ansarupai, anjari, ampa'jari kalenta. Ansarupai kalenta nampa jappa-jappa kunjo mae. Jari biasa nampa nia' sumpaeng kucini' kunjo mae dengan dakka-dakka. Ya. Itu adalah jin korin. Sidang jamaah tazkiratul yang berbahagia, jari inne sumpaeng nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakana, "Berlindunglah kepada azab kubur." Jadi, nasuroki berlindung mae ri azab kubur, nasaba' ikatte memang ini pasti akan lanibawa ngaseng. Jari injo sumpaeng nikanaya tau, na punna lanirapi'mo nikanaya kamateang, lanicabu'mo nyawana ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tanazzalul malaikatu alal malaikatu." Nakania' ngasemmi sumpaeng naung malaekaka, iamintu malaikat maut siagang rombonganna. Assiagang pasukanna sumpaeng malaikat maut. Lancabuki nikanaya rupa tau. Ya. Kemudian kita sejauh mata memandang, accidongi sumpaeng malaikat maut jore, nampa naummo sumpaeng rampi ulua. Ya, jadi punna nacabu'mo nyawaya, nyawaya nacabu'mi sulu', nampa nasareang sumpaeng malaikat rahmat punna tau baji'. Jari punna nacabu'mo injo nyawaya sumpaeng, iamintu malaikat maut, nasareammi malaikat rahmat punna tau beriman. Ya, punna tau beriman nasareang malaikat rahmat, nampa injo sumpaeng nipangngerangangi sumpaeng kaeng kapang battu ri suruga. Nibungkusu' baji'-baji' nampa nisareang malaikat rahmat. Injo punna moteramo taua. Ini masalah apa? Masalahna injo nikanaya sumpaeng roh, ternyata anu nabungkusu' baji'-baji' karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roh saja itu dibungkus dengan bagus, tena, apa, tena nipabbengi kacinikang. Tapi jai rupa tau sumpaeng iamintu tena nasumpaeng iamintu nabawa-bawa, tena sumpaeng naperhatikang ini nikana auratna. Tena nabungkus baji'-baji'ki auratna. Ya. Anu bajunna ratea naung, takkikki nai'. Kemudian battu rawaya, takkikki naung, tena nasirapi. Ya. Padahal itu adalah, itu bukang bawang kacinikang, nah itu sudah bisa kita menyebabkan kita masuk ke dalam neraka dan dibakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukang bawang, apalagi nasumpaeng auratka, ya, kemae bainea diperhatikan ya. Nasaba' apa? Nasaba' ini wajib disumpaeng, nitongko nikanaya aurat. Ini sumpaeng roa, nabungkusu' baji'-baji'. Ya. Ruang rupa nierangangi sumpaeng kaeng kapang siagang hanutun min hanutun miskin. Iamintu minyak wangi dari surga siagang kaeng kapang naerangi injo sumpaeng malaikat maut, nampa malaikat maut, nampa nasareang malaikat rahmat. Iaminne sumpaeng na punna nierammo sumpaeng inne roa, pertama sumpaeng ri wattunna naerammo malaikat rahmat menghadap mae ri langika, nia'mo sumpaeng ri langit pertama angkanaya, "Manir ruh haza tayyib." Nakana naimi intu sumpaeng roh, nabau-bau kamma, nabaji'-baji' kamma, nasanna' baji'na, sanna' wangina. Ya. Kemudian, ianjo malaikat rahmat kana sa'bu'mi arenta. Nakana ini adalah namanya ini, ini, dan lain sebagainya. Makanya kalau kita mengambil nama, hendaknya kita mengambil nama yang baik. Nama yang mengandung doa. Tena nasambarangja niarengi areng. Ya, tena nasambarang niarengi areng supaya mengandung doa. Nasaba' labergemuruh injo sumpaeng iamintu sa'genna malaikat kalansambut injo nikana roa punna nia'mo sumpaeng naerang malaikat rahmat. Begitupun ke langit yang kedua, nasambung misseng sumpaeng malaikat ke nai', nakana inai mintu rohna namabaji'-baji' kamma. Begitupun di langit yang ketujuh sampai di Sidratul Muntaha, na nakanamo Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'izzuhu ilal ardi." Erang mintu sumpae mange ri linoa pole motere'. Iaminne nasempatmo sumpae assicini' sumpae nibule injo jasadka, nasempat sicini' sumpae iamintu roha siagang jasadka. Makanya ada hadis yang mengatakan bahwa nilangngere' injo antu sumpae langka-langka bangkenna sumpae torang pakkaki'na itu pengantar kita itu kita masih dengar di alam kubur. Na punna lanynya'mo injo torang pakkaki'na sumpae pangantaraka, battumi malaekatka langkuta'nangki. Apa langkuta'nangki? Tallu passala' nakuta'nangki. Inai sumpae iami antu karennu? Ya, inai karennu? Tetapi inne nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sabbitullahu bil qawli yusabbitul akhirata wa fid dunya wal akhirah." Ma'nassa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala lanteguhkangki injo perkataan sehingga kulle nijawab injo sumpae pakkuta'nanna malaekaka. Jari otomatis intu Karaeng Ta'ala langkuatkangki intu anjawabki. Ya, anjawabki injo pakkuta'nanna malaekaka. Jari, appa' passala' najawab angkana inai sumpae karennu. Ya, inne punna tena na apa, punna tena sumpae nanilaksanakangi parentana Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jauhkan segala laranganna, salah seddinna kana nai karennu, kana nai karaeng sapa, naung sallo mate. Ya. Nakana nai imannu, nakana Haji Pa'ba. Ya, ini punna misalna tena nabaji' pakkuta'nanga, tena nabaji' pangngu'rangia, salah sedding injo jawabanna. Nakana apa agamanu ya, salah sedding nikana agama Hindu dan lain sebagainya. Tetapi punna nia'ki sumpae iamintu, iami antu beriman mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilaksanakan semua perintahnya, maka yusabbitullahu bil qawli, yusabbitullahu fil akhirati wa fid dunya wal akhirah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala iami antu lampaterasaki injo jawabang. Na punna le'ba'mo nijawab injo sumpae, iami antu pertanyaannya malaekatka, ternyata injo roha, ya, menurut penjelasan dari Ibnu Katsir, ternyata injo roha nakanamo sumpae, "Ya Rabb, kami sa'ah." Wahai Karaeng, kuraia pintu sumpae nabattu allo kiamaka. Hatta irji'i ila ahlihi. Nasaba' sanna' nakuku mae ri keluargaku. Ternyata injo sumpae punna le'ba'mo nakuta'nang injo sumpae malaeka' taua ri appa' passala', ternyata nikanamo, "Ya Rabb, aqimis sa'ah, kuraia pintu nanjari allo kiamaka." Hatta irji'i ila ahlihi. Nasaba' nakku'ma sumpae mange ri keluargaku. Ternyata injo sumpae iami antu, na punna muteramo injo sumpae roha tau nale'ba'mo nakuta'nang Karaeng Allah, malaekatka, ternyata kita rindu dengan keluarga kita. Jari, tentunya punna nilangngereki penjelasan ini, kita akan tetap bertemu dengan roh keluarga kita, na punna nia' maki moterang. Jari injo sumpae punna nia' maki moterang, ternyata kita akan saling bertemu dengan keluarga kita kalau kita sama-sama beriman. Insya Allah punna nia' ngaseng jaki beriman, menurut penjelasan Ibnu Katsir, kita akan bertemu dengan keluarga kita, rohnya keluarga kita. Dan itu punna battumi sumpae taua mange jore', nakuta'nang maki. Nakana, "Antikamma antu kabara'na mae keluargaku? Antikamma anjo sumpae anakku? Le'ba'mi bunting tenapa?" Ya, sikurami sumpae cucuna dan lain sebagainya. Itu dari penjelasan Ibnu Katsir. Jadi roh itu akan saling bertemu. Roh akan saling bertemu, kecuali injo sumpae roh tenaya sumpae iamintu na anggappa pangngamaseang. Tenamo sumpae nisicini'. Tetapi selama roh injo sumpae iamintu beriman ya tangguppa pangngamaseang battu ri seng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan senantiasa bertemu. Ya, mudah-mudahan apa kupabattuangi ri bangngia, nangngerang manfaat mange ri katte ngaseng, terutama batanna kalengku. Na apa injo sumpae ia kupaua, anu nabaya itu adalah murni battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na punna nusala adalah murni battu ri batang kalengku sebagai manusia yang tidak luput dari kesalahan. Mungkin sikamma ji nikurapi kupabattuangki anne bangngia, Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.